Hello, I'm coming, I'm coming. Good. Well, you look good. Thank you. Thank you. Come sit down, okay? Okay. I'm coming. Let me. Don't worry. I have fruit juice. Okay, anything. I'm fine. You know, it's been long. We've been chatting online, chatting, chatting, chatting. I've been telling you to come and see me. You keep on posting me, keep posting me. Just go get it, please. Stop the narration. I already know that. Here is it. Oh, don't need to worry. I can open it myself. You finished it. It's a small one. Do you have more? Hello, guy. The babe don come. Shebi you talk say na half you give your babe. Eh now. Imagine say I give this girl one o. I give her one, yet she no sleep. She just drink am like say na water she dey drink. Drop the container for me. Hey! You mean am? I swear down, I swear down. Guy, see, me, only half I don give my babe. Once I give her just half, she don lock up. You know wetin? Give am two. Extra two. I dey tell you, put extra two. Make I know if this girl chop winch. Wetin go make am no go sleep? No wahala, no wahala. I'll run am. Wetin you dey call me again, guy? Hello, guy. She never sleep. Guy, e be like say na fake this pharmacist gave me o. Guy, I no fit recommend fake thing give you. Wetin happen? Wait first. Na there you dey buy your own? Eh now. Imagine say I don put two for this girl. Yet she still dey look me like say she come night vigil. Omo, this one don pass o. See wetin go happen now. Put all of them. You say? Guy, make I hear say this one, put am, nothing go come out. Guy, I don dey fear this babe o. This babe be like spirit. I'm a tired this babe. I'm a tired. Jesus! Nope. Nice one, nice one, nice one. Access denied. Wetin you wan do? Na me you wan drug, abi? This thing fit drug me. This thing fit drug me, abi? Auntie, auntie. I want, as in, you no ask them where I from come. Dey mad, abi? No, no, no. You no know where I from come. See, eh? I know, I know. You wan tie me? Eh? I saw. Which of you got attack? Kala. Daju.